Balapan kan? Jawab, Reva. Iya, aku mau balapan. Mau jadi anak nakal kamu ya? Gak boleh. Apaan sih, Mah? Ya suka-suka aku dong. Ngatur. Astaga, anak itu. Mana kalah balapan lagi. Dia gak apa-apa kan? Ya udahlah, siapa juga yang peduli. Hebat kamu ya. Kamu balapan kan? Dengar Reva, papa akan menjodohkan kamu besok dengan seorang santri. Apa? Aku gak mau. Ini bukan pilihan, Reva. Kamu harus menerimanya. Reva, ini dia. Papa akan menikahkanmu dengan santri dari pemilik pesantren terkenal. Tunggu, dia yang kemarin kan? Walaupun kita udah nikah, gue gak bakal mau sama lo sampai kapanpun.